Alò, an té vlé rajouté on biten a sa kanmarad Tiyé di talè-la. Ében, lé kongrè, sétadi kè ou ka pran on zwazo, ou ka mété'y adan on kaj, ében, ou ka ba'y pèchwa, ou ka ba'y bèlnèj, ou ka ba'y ti bren dlo pa dèyè kaj-la. Sé toujou on zwazo, i toujou adan kaj-la. É sa ki ka entérésé nou, nou, an plas a zwazo-la, sé dè ouvè pòt-la é sòti. É on jou nou ké sòti. Mèsi. Wi. Donk, pou nou palé dè libéral, an té vlé fè on ti istorik kanmenm, pou sav ojis la Léta ka yé. Obligasyon vaksinal, sa té ilégal. Pouki i té ilégal? Paskè sé té on pwodui ki pa tèsté, ki èkspérimantal é ki inéfikas. Anboché moun, fè moun voyé kouryé ba moun o nivo a lé domisil, an ka palé, voyé a lé libéro. L'ARS té ka pèmèt li dè voyé kouryé ba lé malad pou di yo, tansyon, ni moun ki pa vaksiné, pa pran yo, pa chwazi yo, chèché on lòt moun. Sa ilégal. Lè l'ARS ou Léta ka pèmèt li dè fè moun an kont-endikasyon ki pa vaksiné rantré travay, sa ilégal, piskè yo pa vaksiné, ka yo ka fè andidan-la? Lè yo ka pèmèt dè anpéché moun antré an lopital-la, sou prétèks kè ou pa vaksiné, mé ou pé ay akay zòt é fè laké kont tout moun, ében, menm sitiyasyon-la, sa ilégal osi. Donk, sé on séri dè inèpsi konsa kè Léta ka fè, é nou, lé libéro, ében, nou pri adan sa. Alò, sa ilégal osi kè yo fini, nou fini, é yo ka di nou, bon, zòt pé koumansé travay dèmen, dèmen, dépi lè 15, o 16 o maten, zòt bon, zòt pé ay travay. Alò kè yo siprimé lajan, yo siprimé salè, yo siprimé, ében, nou, akòz dè sa, yo siprimé kabiné. Ben, mi sitiyasyon libéral, i douvan, i an lari-la, é i ka atann kè sètènman l'ARS ké voyé kouryé ba sé malad-la pou di sé malad-la, sé moun-la réentégré, vin vwè yo ankò, piskè konsi sé malad-la, sé dé bal dè ping-pong kè yo ka voyé yo. Mé sa ilégal, paskè sé malad-la ki ni dwa chwazi enfimyé a'y oubyen libéral a'y. Sé pa l'ARS ki ni dwa chwazi sa, sa ilégal osi. Donk, zòt ka vwè tout sistèm méchan, vyolan, malpwòp, kè labann a l'ARS, labann a lé kad, an ka voyé on mo ba lé kad, lé kad ki andan lé zopito, lé kad ki dèwò, lé kad a pòt, ki ka sibi, an pa menm pé twouvé ka yo pé di, piskè ka manké yo tibwen militantis, tibwen patriyotis pou yo ka aksèpté kè moun travay konsa, ka manké yo sa pou yo té di, tapé di pwen, é di, nou pé pa lésé lé kanmarad dèwò konsa, alò kè lé malad, lé zizajé ka soufè, é lé pèsonèl ki andidan la ka soufè, fè lè réentégrasyon, fè on, kouman yo ka kriyé sa, on lis dè souskripsyon pou di fè moun antré. Ka manké yo sa, manké yo sa. An ka voyé osi on gwo dézòd cho menm pa lé médsen ki manké yo osi patriyotis é militantis. Manké yo sa. Onlo moun ki palé dè étik é démokratik é antétik, é menm yo sé dé bèf, piskè yo té ni dé tik anlè yo. É sa osi, lé médsen, an ka di yo konsa kè zòt pa médsen ankò. Di moman kè zòt pa swanyé moun, di moman kè zòt pa goumen pou zòt té di sé zòt ki ni dwa swanyé, a pa lé politik. Zòt lésé moun soufè osi. Donk, jòdla, sé on kout kolè an ka bay avè lé libéro, piskè nou an lari-la, nou pa ni ayen a fout ankò. Piskè nou ka pèd tout. Ka l'ARS ka fè isidan? Ka l'ARS ka fè isidan, adan on péryòd dè chalè konsa, adan on péryòd kè pa ni dlo, i pa jen voyé pon mo pou di ka pou fè, ka pou pa fè adan péryòd-lasa, alò kè ni moun, pèsòn ajé, alò kè ni moun, ni timoun, ni pèsòn ajé, é yo pa lansé pon mésaj. Yo té sa lansé dé mésaj pou yo té di moun piké, pran vaksen, piki fòsé la, pran, é yo té sa byen kè i té éfikas. Alò kè la, yo pa menm ka distribiyé dlo ba sé moun-la. É Gwadloupéyen, nou doubout la toujou. Nou doubout la toujou, nou pa doubout, nou pa lévé, nou pa fouté on bòdèl an Gwadloup pa rapò a sa. Sa pa nòmal. Sa pa nòmal kè isidan, kè moun, l'ARS pa fè ayen, pa boujé, pa vwè moun ka malad. Mi konyéla, yo ka voyé on papyé ba moun Sen-Franswa, ba moun Sigozyé, pa bwè dlo-la, anfen, yo ka di timoun a mwens 10 an, pa bwè dlo-lasa, oubyen lé dyalizé, pa bwè'y paskè i ni aliminyòm. Sa vlé di kè lè ou pa ni timoun a mwens 10 an, ni dyalizé, dlo-la pa ni aliminyòm ba'w. Ou pé bwè'y, piskè i pa ni aliminyòm, i ka chwazi timoun a 10 an é moun ki dyalizé. Zò ka byen vwè, mésyé, i ja lè pou nou arété sa. Yo pa ka pran moun pou kouyon, nou pa kouyon ankò. Donk, jòdla, nou paré pou nou goumé. É pou yo endamnizé nou, ében, nou la, nou doubout. É lè ou wè nou ké rantré andidan-la, nou ké limé difé. Mèsi anlo. Mèsi, kanmarad.